Bonsoir à tous, merci de nous rejoindre pour cette nouvelle édition d'Info Soirée. On y va pour les titres. Roshi Bhadain brise le silence près d'une semaine après l'agression de sa sœur et le suicide de son beau-frère. Le leader du Reform Party revient sur ce jour fatidique. Ce n'est pas la pétition de divorce qui est à l'origine du drame, mais la suspension de son beau-frère par la FSI, dit-il, et lance un appel aux employés afin de l'aider à élucider ce drame. Pravind Jugnauth vole à la rescousse de son ministre de la Santé. La question de démission de Kailesh Jagutpal ne se pose pas, déclare Pravind Jugnauth, malgré le scandale allégué autour de l'achat de Molnupiravir. Y a-t-il eu fuite d'informations en faveur de CPN Distributors ? Branle-bas de combat à la Santé, une déposition consignée au CCID. L'avocat Rama Valayden parle de complot dans cette affaire. Une autre affaire de corruption secoue ce ministère. Un mandat d'arrêt émis contre le chief pharmacist à Bucktowar suite à une enquête de l'ICAC. Ils ont payé un lourd tribut durant cette pandémie de la Covid-19. Infirmiers, médecins et personnel soignant en général saluent les soldats tombés au front lors d'une candlelight. Football, plein feu aussi sur le tirage au sort de la Champions League avec un alléchant PSG Real Madrid. Roshi Bhadain sort de son mutisme 5 jours plus exactement après l'agression de sa sœur et de sa nièce et le décès de son beau-frère. Le leader du Reform Party s'est confié ce soir dans une vidéo d'une durée de 22 minutes. Roshi Bhadain est revenu en détail sur les événements qui ont précédé ce drame. Vous le savez, sa sœur, sa nièce ont été agressées par son beau-frère, Randhir Hurdwar. Ce n'est pas la pétition de divorce qui est à l'origine de ce drame, mais la suspension de son beau-frère par la Financial Services Commission, dit-il dans cette vidéo, et il lance un appel aux employés. Mo bizin dir ou ki mo ena enn sel ser e mo ena enn sel nies. E seki inn arive, zame mo ti kapav imazine ki pou ariv enn zafer koumsa. Me mo anvi montre ou laverite lor tou seki inn pase, pou ki ou kone exakteman kouma sa inn arive e ki responsabilite ena de ki dimoun ladan. Alor, mo pou koumanse par montre ou zimaz ki nou'nn gagne pou sa zour la, merkredi, le 8 desam. Kouma ou pou trouve lor lekran, ou pou trouv loto de sa dimoun la pe vini. Ler se 14h58 e ou pou trouv loto la pe sort depi dan kote drwat, li pe roule, li pe vinn devan lakaz kot mo ser. Ou pou trouv loto la arete e ladan ou pou trouv so misie pe desann. Linn pran letan, linn tir bann zafer dan loto e linn desann avek, ou pou trouve enn lanvlop dan so lame. Dan sa lanvlop la, li ti ena enn kouto. Tou seki inn pase, mes chers compatriotes, inn pas dan 6 minit. E ou pou trouve kan li pe sorti, premie kou li sorti depi dan lakaz la, la nou get lor lekran, ou pou trouve inn ariv 15h05.42. Bon, ou pe trouve lor kote drwat lekran, ou pe trouv kouto la dan so lame, samem kouto ki linn aste, linn amene, ou pou trouv sa kouto la kouma pwint. Mo pa konpran kouma enn dimoun kapav al aste enn kouto pou touy so madam, pou touy so zanfan. Aster, nou zwe video la, ou pou gete ki li fer. E li pe mars ver so loto. Kan li ariv kot loto, ou pou trouve li rod ouver loto, linn bliye so lakle loto andan, li regalope ek so de kouto dan so lame. Kouma ou pe trouve lor lekran, li ena de kouto, enn gro kouto ki linn aste, linn amene dan so lame kote gos, e ki ena enn lot ti kouto dan so lame kote drwat. Li rant dan lakaz la. 15h06.47, li rant dan loto. 15h06.55, li kondir so loto, li sove, li ale. Antretan, mo ser inn pas par deryer, linn kriye vwazin e linn dir apel lapolis, telefonn mo mama, e ou pou trouve ki mo ser pe galoupe, pe sot baraz pou al kot vwazin de lot kote pou rod sekour. E mo nies pe marse ek ena kout kouto ki linn gagn dan so ledo, ou pou trouv disan dan so ledo. Anmemtan ki mo ser pe rod led, enn vwazin inn vini. La ou trouve mo ser inn al koz ar vwazin la, linn explik li ki pe arive, ek anmemtan vwazin la pe dir, get so loto, li pe pase, linn sove, linn ale. E ou trouve mo ser avek sa vwazin la, 15h07.59, Zot marse, zot fer letour, zot pe rerant par devan, e ou trouv sa kantite disan ki ena lor li la. Li rod ouver laport, me boug la inn fini lok laport la, inn ale. La ou trouv so tifi inn vini avek lisie, ena disan partou lor li. Zot inn avoy enn mail a tou bann staff pou dir ki li finn sispann depi dan so travay e zot finn dir ki li nepli ena akse pou vinn dan sa batiman la, dan sa biro la. Alor, nou get sa let la lor lekran pou ki ou konpran. Date le 29 novam 2021, ki ti enn lindi, adrese a Jas Rajardwar, Senior Manager Capital Markets, e li dir li ladan request for explanation. Nimero 1, ena boukou kestion ki poze lor sa let la. E se sa let la mem ki inn koz tou problem ki finn arive divan. Mo redir ou, zame pa ti ena okenn petision divors le 29 novam 2021. Mes chers compatriotes, mo ti dir ou enn zour mo pou bizin ou. Zordi mo bizin ou. Donn mwa tou linformasion ki ena, tou seki ou kone. Donn mwa tou bann prev seki ena. Tou dimoun ki kone ki'nn arive dan FSC, mem andeor FSC. Oubien dan bann lorganizasion ki mo'nn dir ou la, dan BOM, dan EDB, dan FIU. Fer mwa kone ki pe arive. Parski inn ariv ler pou ki sanz tou seki pe arive dan sa pei la. E inn ariv ler pou ki zame pa reariv sa okenn fami dan nou pei. Zame mo ti kapav kontanple ki sa pou arive dan mo fami. Mes chers compatriotes, mo pe demann ou, lor nom Dharma, lor nom Krishna, lor nom Allah, lor nom Zezi Kri, lor nom Die mon Per, ed mwa, avoy mwa tou bann linformasion, inn ler pou nou fini avek sa sistem pouri la e ki sa pa rearive dan nou pei. Je ne vais pas tolérer de magouilles. Le Premier ministre a réagi cet après-midi sur les allégations de maldonne autour de l'acquisition d'1 million de doses de Molnupiravir. Il n'y aura pas de cover-up, a assuré Pravind Jugnauth, qui annonce l'entrée en scène de l'ICAC pour enquêter sur cette affaire qui aurait pu coûter 79,8 millions de roupies à l'État. Et face aux appels de démission du ministre de la Santé, le chef du gouvernement affirme que la question ne se pose pas. C'était lors de l'inauguration du rond-point Dowlut à Phoenix. Mo finn an kontak avek le minis de la Sante pou nou reyni tou bann informasion konsernan ki manier e dan ki kondision inn aste sa medikaman la. E mo bizin dir zordi, a se zour, nou'nn get sa ansam avek minis Lasante e nou toulede, nou mem lor mem longer donn e nou dakor ki bizin fer lalimier lor sa procurement la. E donk, nou pe refer le ka a l'ICAC, l'ICAC pou ankete e, biensir, si ena bann zone d'ombre, zot pou bizin eklersi sa e, kouma mo dir, nou, mwa kouma enn gouvernman, mo pa pou toler okenn magouy. Zame nou finn fer cover-up e zame mo pou fer cover-up. E de se fet, kan lanket pou determine si zame ena dimoun inn responsab ki pa'nn swiv enn prosedir oubien inn al a lankont de regleman, be biensir, li ava pey, li ou le personn konserne va bizin asim zot responsabilite e sibir le konsekans. Ce scandale allégué autour de l'achat d'1 million de doses de Molnupiravir par la Santé retient toujours l'attention. Le Deputy Permanent Secretary du ministère a consigné une déposition au Central CID ce lundi, au lendemain de la décision des finances de geler le paiement de 79,8 millions de roupies à la firme CPN Distributors. Ce contrat est au centre de la controverse depuis les révélations du leader de l'opposition sur les prix de ce médicament anti-Covid. CPN Distributors a livré les comprimés à 70 roupies l'unité, alors qu'une autre compagnie a obtenu un contrat pour la fourniture de la pilule au coût de 9 roupies. Les enquêteurs veulent savoir si cette société a reçu des informations concernant l'emergency procurement au ministère de la Santé. Toujours par rapport à cette affaire qui défraie la chronique, Rama Valayden a remis des documents aux enquêteurs et a soutenu qu'il y a complot dans cette affaire. Il demande à la police d'interroger les officiers du ministère de la Santé qui ont travaillé sur cette emergency procurement le plus vite possible. Voilà un extrait de Rama Valayden. Mo'nn vinn kazern e mo'nn vinn de momem, mwa antan ki avoka, mwa antan ki sitwayin de la Repiblik, mwa antan ki ansien Attorney General, e bann kamarad kone antan ki ansien Attorney General, mo ti fer de dosie o nivo seki nou apel bann patrimwann mondial. Mo sitwayin doner de lavil, mo'nn presiz sa ladan, de lavil de Bassin Rose-Hill e vilaz, e seki inn fer mwa vini, kifer, parski pa kapav rant dan sa toler sa kantite pouritir. Ki nou vinn dir? Nou vinn dir lapolis, nou'nn avoy ou enn let, nou pe donn ou bann ransegnman presi, nou pe donn ou bann non, nou pe dir ou kot pe gard bann dokiman, nou pe dir ou kot ou kapav pe gard medsinn, nou pe dir ou, setadir bann vaksin ki pe garde, savedir pe tire, nou pe dir ou ki tranzaksion pe ale lor Molnupiravir ek enn lot konprime ankor, e nou vinn dir osi kouma seki nou apel premie, le 7 desam, letter of award, kouma inn arive pou lapremier konpagni de misie Seegobin, kouma inn arive lor tel pri, kouma inn arive osi toutswit 24 er dan unsolicited bidding, enn letter of award sorti, ki sann fwa la, alafin, pou kout pei par 70 milion de roupi. On reste dans le secteur de la santé. Rien ne va. Soupçonné dans une affaire de corruption, le chief pharmacist Harikrishna Buctouar est activement recherché par l'ICAC. L'enquête porte sur l'importation d'un supplément nutritionnel en 2018. Le Health and Supplement Committee, dont il était le président, avait pourtant rejeté cette décision. L'enquête a déjà été bouclée et le commissaire de police a émis un mandat d'arrêt contre Harikrishna Buctouar à la demande de l'ICAC. Le principal concerné affirme qu'il se rendra à la commission anticorruption une fois qu'il sera guéri de la Covid-19. Mo malad, mo post-Covid, mo ena sertifika medikal 3 semenn. Mo malad, extrememan malad, mo pa kapav koze, mo mank respirasion parski mo post-Covid la kot mo ete. Mo avoka inn fini forward sa laba. Zame pa'nn servi mwa plizier konvokasion. Mo'nn koumans mank respirasion, 3 semenn repo, parski post-Covid, ou kone ki sa ve dir? Mo kapav mor la ninport ki ler la, mo pe koz ar ou. Mo enn voler, mo enn kriminel, kouma enn direkter farmasetik, mwa ki sa? Mo enn boug, mo pe met tripike pou kontrol dokter. Mo pe met indent form pou kontrol farmasien, zot psikotrop. Kone konbien travay mo pe fer? Mo pou ena kamarad, swa mo pou ena ennmi. Komiser inn siye, ena provisional charge. Mo pou ale, mwa, kouma mo fini bien, mo pou al donn mo bail. Mo pa'nn dir zot mo vini, mo pe dir zot pa tir kes la, rann mwa servis. Et dans ce contexte, le monde infirmier, le personnel soignant en général lance un cri de détresse. Anxiété, épuisement, stress, frustration et manque d'effectifs. Les professionnels de la santé sont particulièrement touchés par les décès et les contaminations en milieu hospitalier, avec le nombre de patients de la Covid-19 admis dans les centres de santé. Le personnel soignant affirme être sous pression dans nos hôpitaux. An retour, sa bann dimoun ki vinn donn zot lavi pou sa profesion la, nou bizin montre ki nou osi, nou bizin rann zot enn kiksoz an retour. E donk, nou fer sa candle light la pou montre ki nou osi, nou ena rekonesans anver sa bann dimoun la. Parski li pa fasil. Li pa fasil pou sa bann fami ki la, la aktielman, ki zot inn perdi enn pros de zot. Ena inn perdi enn mama, ena inn perdi enn papa, ena inn perdi enn frer, ena inn perdi enn koleg, ena inn perdi enn kamarad. Se zis bann dimoun ki inn perdi enn pros ki zot santi kouma nou, nou perdi enn koleg avek nou, se nou ki kapav santi sa douler la. Azordi, kan mo trouv zot enn par enn tonbe, li fer so o ker, li fer nou realize ki nou vilnerab, ki kantite nou vilnerab. Parski mo pa kone demin kisannla pou ete. E mo pou touzour dan formasion, mo pou touzour pe form zot, me san ki mo kapav dir zot le danze du travay. Se le danze, le risk, se zot ki pou pran li. Me anmemtan, pou nou, sa, li vreman afekte, tous nou direkteman. Me nou travay, li koumsa, nou pe bizin vini, li bien difisil, parfwa nou kit nou fami, nou expoze, me se nou pasion, nou swazir pou fer li, e malerezman, nou bizin fer, nou kontign fer li avek amour. L'actualité revient dans quelques instants, juste après cette page de pub. Déodorant antitranspirant Nivea Men Deep avec une formule enrichie au charbon noir. 48 heures de protection contre la transpiration et les bactéries. Pour une profonde sensation de propreté qui dure. Nouveau déodorant antitranspirant Nivea Men Deep. Nivea Men, ça commence avec vous. Derrière chaque grand changement, il y a de grands talents. Si vous souhaitez travailler au cœur du changement, rejoignez Accenture. Chaque jour, nous collaborons avec des personnes exceptionnelles, des technologies de pointe et des entreprises de premier plan. Soyez acteur du changement et accomplissez l'extraordinaire. Pour rejoindre Accenture, appelez vite le 402 53 00 ou visitez notre page Facebook Accenture Careers in Mauritius. Les principaux sponsors de la Ligue des Champions reviennent en force. À partir du 20 novembre, une promo exceptionnelle pour vous les fans. À l'achat d'un sachet de Lay's 45 grammes, recevez une bouteille de 330 millilitres de Pepsi Black en cadeau. Offre valable dans la limite des stocks disponibles. Toutes nos offres et activités Ligue des Champions sur notre page Facebook Pepsi Mauritius. La Ligue des Champions avec Lay's et Pepsi, the perfect match. On passe à ce cas d'agression dans le Nord, à Arsenal, où un homme de 57 ans s'est fait agresser à coups de hache samedi. Il est actuellement admis à l'hôpital SSRN après avoir subi une intervention. Il a été touché à la tête, selon son épouse Anita. Un individu habitant la localité est activement recherché par la police. Une histoire de vengeance est à l'origine de cette agression, selon l'épouse. Nou asiz lor leskalie, nou pe pran enn ti ler. Be anmemtan, mo enn neve ti pe deranze. Be kan mo misie, nou tann li pe koz bann betiz. Be lerla, li osi, li koumans, toulede koumans diskite. Sa misie ki'nn bat mo misie la. Li'nn pase, li'nn provok li, se pa, to pe zour mwa. Bann-la pa'nn gagn zafer ar li. Me anmemtan, sa de-la pe ankor diskite. Mo misie pe desann depi lao. Li, misie la inn pran enn zafer dan so lame, ti kasiet isi. Donk, wi, mo bizin kot to pe ale. Li dir mwa, atann, li koz ar mwa mem, kouma nou ouver laport la. Misie pa'nn perdi letan, tap li enn kout las bordo so latet, savedir. Kouma li tap li, mo misie inn tonbe. Mwa, mo ti krwar mo misie inn fini desede. Kouma li tap li, mem li fini tap li, li sove, li rant dan lakour, dan lantre laba. Li koumans rod al sers enn lot kiksoz pou bat li. Li dir, "Mo pou touy twa zordi." E li pa ti tousel, ti ena ankor enn dimoun ar li. Li, li ti debout ansam ar li, me ti ena enn soz dan so lame, mo pa kone ki ete sa, me ti ena enn zafer dan so lame. Li ti deza menase. E akoz sa, mo pa kone, li ti ena enn vanzans mem avek mo misie, parski ti deza gagn problem avek mwa. Mo ti deza met li lapolis. On parle sécurité routière à présent. 97 personnes sont mortes dans des accidents de la route depuis janvier. Chiffre communiqué par le ministre du Transport ce matin, Alan Ganoo, qui précise que 144 personnes perdent la vie annuellement dans les accidents. Le gouvernement a mis en place un Road Safety Charter et invite tous les secteurs à collaborer pleinement dans le but d'atteindre le zéro accident à Maurice. Enn aksidan, li vedir bann domaz fizik, loto, lari, baryer, lasirans, me li vedir er travay perdi, lapolis vini, lanbilans vini, li vedir osi bann kou indirek. E apar le kou moral ki nou perdi enn et ser de nou fami, ki'nn mor, ki'nn blese, et cetera. Apar lasoufrans ki lezaksidan koze, nou kone osi, donk, mintnan, nou ena le sif ki sont les résultats d'un travail scientifique qui a été fait par bann iniversiter, ki li kout bann aksidan par an, kout nou anviron 6 miliar roupi, ki est énorme pour une petite économie comme Maurice. Pa kapav invant larou lor sa problem la. Ena le problem de sansibilizasion, edikasion, awareness, ena le problem ki Leta ena le devwar met bann nouvel infrastriktir, bann blind corners, bann sime danzere, bizin met pli boukou light, bizin met pli boukou robo, et cetera, bann infrastriktir. E trwazieman, ena lakestion de la sanksion. Parski nou finn trouve ki nou, kan nou ogmant lapenalite, par lezislasion, setadir nou ogmant lamann, par exanp, bann dimoun ki bwar o volan, le sif finn bese drastikman pandan le dernie zane, depi nou dirsi lalwa. Li prodwir enn rezilta sa. Football à présent, le tirage au sort des huitièmes de finale de la Ligue des Champions aura été bien compliqué ce lundi. Un premier tirage effectué à la mi-journée a été annulé puis reprogrammé au siège de l'UEFA en Suisse. Plusieurs erreurs ont été constatées durant le tirage au sort qui avait débuté à midi. Voici le résultat du deuxième tirage réalisé dans la journée. Salzbourg, Bayern Munich, Sporting, Manchester City, Benfica, Ajax Amsterdam, Chelsea, Lille, Atlético, Manchester United, Villarreal, Juventus, Inter Milan, Liverpool et Real Madrid, PSG. Et puis, vous l'avez peut-être suivi sur les réseaux sociaux, Arnav Sandhu de l'Inde a été couronnée Miss Univers 2021, marquant la fin d'un concours controversé organisé cette année dans le sud d'Israël. Dans un discours prononcé sur scène, lors du discours, Arnav Sandhu a déclaré : « Je croyais en moi et c'est pourquoi je suis là aujourd'hui. » Elle a ajouté, sous les applaudissements du public, elle a aussi mis l'accent sur le changement climatique. C'est la fin de cette édition. Merci de votre attention. Très bonne soirée à vous. Effet Plus, ou nouvo brosir dizital. Top top promo, bel bel sol ek zoli zoli kado zis pou ou. Depi ou portab, ou tablet, ouswa ou ordinater, nek tap www.iflip.mu. Enn sel ladres, www.iflip.mu. Ifi Plus, li enn servis Le Défi Media Group. Ifi Plus, where tradition meets technology. Where tradition meets technology.